Adap keme, non neli konatsi doma pulote. Jo, hidi ajo pini ke sok ke-elo neli rit. La it bag lo, lapen lapu abangke mo Monday arni si eji, sitame pini abang lapu abang ebo, laso dak abang ebompo, labangke paphichotpo. Labangso aningkan hidi hai kebai atum ining kebinai ke lang avedet na pothe kecheng lom arve jangje. Laso ajok lang kave ajok elongji ma elongle ma pu kamatha ke-ong piang bong pen nelitum ta kalanglo. Sitame nelitum abangke langso dokok apotsi arve jangje det sitame ke-elongji avarsai do. Si pini abangke ajat le punon apor nangchoklo apotsi, sok ke pini kechengsi lo. Neli hemsor abang pu abang hako ko neli phusar atum neli kethan tekang bom sok elo pulo tangte ke kedangdun chengnei abangke ahem aripi mate hem isi angbong pen kejalin abang halabang pisi edun chengdun nai puson apotsi arni ke-en pu ta pulo, ke kedang pu ta pulo. Pu neli hemsor abangke ebomlo, jasemet ke arnam ahai en pamesi aningkanvang sok thaksi enlo, si ningthelo. Labangso sok asang arnam mesen athe nangpiji pusi lapen hapu non bai bomlang lapen pu chili keron abang ta nangron bomlo. Pini lahai dak epo kevangji, Urmi arni mate Monday arni abangke lapu laso dak abang, la non neli karjap adak abang epo, labangke bai bilang. Si pini ma pini aphan abangke kedanglo lahai.